Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti napudno a gayyem, dina kapanawan iti narigat a situasion." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Pilo, umayka man ditoy. Aglutlutoak. Umayka mabiten, a? Makset daytoy lutlutuek. Ay na, awan a talaga ti panunotmo, ania? Iddepem pay laeng, a? Apay aya ngamin? Basta umayka ditoy. Apay aya? Ay, paludanna man. Ne, nagasideg dita kantina ni Shoni. Siak pay laeng met ti ibaonmo. Nita, mapanka wenno mapanka? Dimo urayen nga ibasibasko kenka toy tsinelasko. Mano aya? Dayta, 100. Naibusen diay inloadmo itay? Nag-Facebookak ngarud. Suruannak ketdin. Ala, inkan! Ania ti gatangem, pare? Loadam man daytoy a number, mare. Ne. Ket no linoadak dayta itayen, naibusen a dagus. Wen ngarud, mare. Nagbiit nga inibus ni baketko ti inloadmo. Ket no 100 itay ti inloadko? 100 manen ti iloadmo ita, mare. Ah, pag-Facebook-na siguro, pare. Wen ngarud, mare. Ket no ag-Facebook lattan ti ar-aramidenna. Ubing! Mangantayo! Ay, ay, dika pay agayab. Ne, apay ket a saan? Nakaidasarakon. Pitsurak pay ngarud ti linutom a sidaen, ta isu ti imaydek. Sige. Sayaatem a pitsuran. Ni, dika ngarud aglinged dita ti tawa, a, tapno makita. Nagsinged. Post ka la a post. Ay na, adda man ipaapalkon kadagiti kukumarek. Umayak man agpakulor iti buok. Ay, Joanne, kulayam man ti buok ni Madam. Ala, uy, umaykan. Agtugawka ditoy, Madam. Ta siak ti mangkulay iti buokmo. Ania kadi ti kayatmo a kulay? Tay adda highlights na. Ay, ammokon no ania a kulay ti maibagay kenka. Ay! Nagimas metten daytoy impostmo ditoy Mydei, madam? Inlutom daytoy? Siempre. Ay na! Ay, makapabisin. Ania ngay daytoy? Kare-kare? Adobo dayta. Kasla ngamin igado? Ag-like kayo ngaruden, a, dita impostko. Ay, saanak lang ag-like. Ag-commentak pay. Oh. Joanne, ag-like kanto, a? Of course! Ileppasko pay a kulayan ti buok ni Madam. Sige, ag-like kayo, a. Tapno ditoyen a kanayon ti pagpaparlorak. Naggapuam, kumare? Dita parlor, nagpakulayak iti buokko. Bagayko. Ah, dayta di impostmo? Nakitam aya? Ay, ket wen, a. Siak pay ti immuna a nakakita idiay postmo. Ket nag-like ka ngaruden? Ay, wen ania. Diak pay gayam nag-like. Ag-comment kanto metten, a. Samonto i-share. Bilibak kenka, a, mare. Updated dagiti postmo idiay Facebookmo. Nag-like ka gayam idiay impostko a sidaen idi kalman? Ay, diak sa pay nakita daydiay, a. Ag-like kan, a. Ta inton sumaruno nga aglutoak, umaykanto padiguan. Ay, wen, sige, mare. Ag-likeak a dagus. Ken, i-comment monto met idiayen, a. Bagayko toy kulay ti buokko. Wen, dika kadi madanagan, mare. Kaatiddogekto diay comment ko idiay. Apo! Apo! Ayan ngatan ti aglaklakaw. Apo! Ania ti gatangem, mare? Ay, sika met. Papanam aya? Dinigusko man diay anakko. Loadannak man. 100? Wen, ta pag-Facebookko. Mabiit laeng ngarud, mare. Ayanna tay paglo-loadko ditoyen. Ay, agurayka man, mare. Adda madmadlawko, a. Ha? Ne, ania dayta, mare? Kasla dikan sa agla-like ken agkum-comment kadagiti ipopostko. Ha? Saan aya? Wen. Sika laeng ti gayyemko idiay Facebook a saan man la nga ag-like wenno ag-share met. Ay na, kasano ngamin, Mare? Diak met masango ti ag-Facebook. Nagadu dagiti annakko nga as-asikasuek. Ti kunam ketdi, saanka a naragsak no kasta nga adda i-postko? Ne, ay saanka met nga agsao iti kasta a, Mare. Kayat a sawen dayta, deddedmaem dagiti postko, Mare. Saanka a gayyem. Na, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Mare? Ala, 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 ludannak ketdin. Ammok latta no asino ti gayyemko ita. Pilo! Umayka man ditoy! Pilo! Apay aya? Adun ti impaspasikatko a postko ditoy Facebook. Dayta met ti paglaingam. Ti agpasikat dita Facebook. Ay, agpictureta man ketdi ta ipasikatko ti pictureta iti Facebook. Ania? Ay, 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 diak kayat. Dinak man iramraman dita a kalokuam. Umayka man ketdi. Apay aya dimo kayat? Ay, kitaem man daytoy langak. Picturennak, samonto i-post. Ay, diakto pay nakasukat, ken diak pay nagdigos. Apay, maangotda ti angdudmo? Ay, ken maysa, bungalak pay. Ay, kababain met a. Ket siak ngay, nagpupuskol dagiti pikasko. Nagdadakkel dagiti kamurok, ngem napintasak latta kadagiti pictureko. Isu nga umayka. Agtugawka ditoy abayko. Ditoy, ditoy. Ay, kayatmo a sawen, tumarakiak met dita pictureko? Ay, ket wen a. Adda ngarud filter a kunada. Mabalin a pagbalinek a kasla artista ti pictureta. Ay, sige man ngarud. Diak pay napadasan ti kasta ket. Sige, umisemka. Ay, ket wen a. Sige, one, two, three. Oh. Bakla, nag-post manen ni Madam Lovely. Ay, ag-like ka a dagus. Ag-comment ka tapno saan a gumura. Wen a, ay na, bakla. Nagguapo met gayam diay asawana. Ha? Impost na ti ladawan ti asawana? Ay, kitaek man! Diak pay nakitkita ket ti asawana. Oh, daytoy, oh. Ay, bongga! Kasla met artista ti asawana. Ken nagubing ti langana. Kasla anakna met dayta? Saan. Dimo aya makita diay hashtag na, "My loving dongo," kunana, oh. Ay na, nagguapo sika. Isu met la gayam a kanayon ditoy ni Madam nga agpapintas, ta guapo ti asawana. Ay, ag-like ken ag-commentak. Tapno ditoy latta parlor ti pagpapukisan ken pagpamanicureanna. Talagang awan serbi daydiay a karuba ken gayyem. Saan siguro met a siak dayta dakdakamatam, Mare. Diak inkukua dita kantina nga awan karkargana. Ah! Ni Shunay. Apay a nakunam dayta? Nagadun ti impostko idiay Facebookko. Pulos a di man la nag-like ken nag-comment. Ay na, no siak, kanayonak nga ag-like ken ag-comment, Mare. Awan ti pagkunam kaniak. Ay wen, awan problema kenka, Mare. Daydiay a Shunay. Masuronak ta dedma laeng. Kayatna a sawen, saan a naragsak para kenka. Damagko ngamin ket pinanawan ni lakayna. Wen, bitter ti love life na. Insukatda ngamin iti mas ub-ubing. Kasano a dida isukat ket di man la agpapintas? Ay, nagasidegan dita parlor. Mapan koma a, kas kenka. Linawas sa a sabali ti kulay ta buokmo. Kasta la ti biag a, Mare. Sumursurotak ngamin iti uso. Ay, wen gayam. Nakitam diay impostko? Diay sidaenyo? Saan. Ania sidaenmo nga ibagbagam? Ah, diay kagatgatangmo nga aritosmo. Nabaybayag dayta nga impostkon. Ay, wen ania. Ania ngay ngarud diay baro nga impostmo? Diay picture mi ken ni lakayko a. Ay, wen gayam, Mare. Malagipkon. Dika pay nag-like idiay. Diak pay nabasa ti comment mo. Wen gayam ania. Ay, wen, sige. Saanka a madanagan. Ag-likeak inton madamdama. Madamdama pay laeng. Itan a. Awan pay ngarud loadko. Diak pay makapag-Facebook. Saysayaatem ti i-comment mo idiay a. Wen, siak pay ti kunam met. Saanka a mapan gumatgatang ken agpapa-load dita kantina ni Shunay? Ay, Apay met, Mare? Kagurgura ngarud. Apay aya? Ania ti basolna kenka? Saan ngarud nga agla-like ken agkumkoment kadagiti ipopostko. Ket i-unfriend-mon a, wenno i-block-mon. Ay, wen, Mare, talaga a kasta ti planok. An-anuek dagita a kakasta a friends no dida mag-like ken ag-comment. Ay na, baket. Kankantiawandakon dagiti kukumparek. Ta apay? Ay na, nagatiddog ngaminen daytoy buokko. Diak kano bagay ti kastoy kaatiddog a buok. Pukisannak man. Ni, ammok aya ti agpukis. Ngem, umayka. Papananta? Idiay parlor. Ay, diak kayat ti parlor. Idiay met koma barbershop a. Umayka ketdin. Gayyemko dagidiay babakla idiay nga agpukpukis. Bakla! Hoy, bakla! Apay, adda kadi napuoran? Ay, awan. Ngem adda ni Madam Lovely. Kaduana ti asawana. Ay, diay cute nga asawana? Ay, nakigtuotak sika. Dandaniak naatake iti puso a nakakita idiay asawana. Ta apay, super pogi ti asawana? Ay, umayka ngamin, a. Kitaem. Ibagam ketdi no pogi. Basta, sumiripka dita kurtina. Ay, dina pay la ibaga. Kitaek man. O ania, nakitam? Ay! Ay, Diosko, nakabutbuteng met gayam ti langa ti asawana. Bungal a nangisit. Ken nagatiddog pay ti buokna. Inka pukisan. Ay! Sikan a? Apay a siak ti ibaonmo? Ket siak ti boss mo? Inkan? Makapaawan ganas a pukisan. Ha? Sige, siakon ti mapan mangpukis. Apay ngata di metten umay gumatgatang ditoy kantinak ni Mare Lovely? Saanen aya? Idiay sa metten sabali a kantina ti paggatgatangan ken pagpapaludanna. Wen, ta gumurgura kenka. Ha? Awan met ti ammok a basolko kenkuana. Ay na, ibagak man laengen kenka. Gumurgura, ta saanka kano nga agla-like ken agkom-comment kadagiti ipopostna idiay Facebook. Ay na, dayta laeng aya ti pangrukodanna iti panaggayyemmi. Apay, dagiti kanayon nga ag-like ken ag-comment kadagiti postna, isuda dagiti pudno a gagayyemna? Basta, siak, ag-like ken ag-commentak kadagiti postna. Ta narigaten no gumura. Hello? Lakay, agawidkan. Itarayta idiay ospital ni BJ. Apay ni BJ? Naan-ano dayta anakmo? Agkinkinnamatda nga agay-ayam ditoy balay ket naigalis. Kasta unay ti sangidna, saanen a makapagna. Ania? Ay, dimo la idan binantayan. Dayta la siguro ngamin agpispisbuk ti inar-aramidmo. Agawidka ketdin, ta diak ammo ti aramidek. Sige. Agpakadaak pay ken ni boss. Dinakami pagurayen, a? Wen! Agpakadak laeng! Oy, Joanne, nakitam ti impost ni Madam Lovely? Ay, wen a, nakitak diay kabarbaro nga impostna. Ay na, adda gayam idiay ospital, diay buridekda. Wen, nakitak ngarud. Ay, nagpost ket agkidkiddaw iti tulong. Kas kunam a? Ket wen ngarud. Ngem saanakon a nag-comment. Awan met maitedko a kuarta. Sikan a, ta sika met ti boss ko. O, di mangtedka. Diak kayat a sayangen ti kuarta. Adu met dagiti gagayyemna iti Facebook a mabalin a mangtulong kenkuana. Correct. Talaga nga aduda. Mare, umayak man agpa-load. Mabiit laeng, Mare. Ni, mangrikepkan sa metten. Wen a, ta awan met ti agbantay ditoy kantinak. Mapanak ngamin idiay ospital. Ni, asino ti naospital a kabagiam? Diay anak ni Mare Lovely ti naospital, Mare. Apay, dimo nadamag? Ket no nakapost idiay Facebook-na. Nakitak, Mare. Diakon nag-like ken nag-comment, a. Ta awan met maitulongko. Isu a mapanak idiay ospital, Mare. Mapanko met ited daytoy sangkabassit a tulongko, a. Ay, nagsayaat man dayta nga aramidem, Mare. Uray no gumurgura kaniak, ditoy nga ipakitak kenkuana a siak, napudnoak a gayyem. Saan laeng a diay ag-like ken ag-comment iti Facebook dagiti napudno a gagayyem. Ay, agtalnakan a. Kasangsangom ni kumarem a Sioni. Kasta ketdin ti ar-aramidem. Kababain. Mababainak ngarud kenkuana. Apay koma a mabainka, Mare? Kitaem man, nagadu dagiti gagayyemko idiay Facebook. Pulos nga awan nagpakpakita ita ta kasapulak ita. Ngem sika, sika, Mare Sioni, aginurak idi. Gapu ta saanka nga ag-like kadagiti postko. Immayka ditoy ospital tapno itedmo ti tulongmo. Ala, saankan nga agsangit, Mare. Awatemon daytoy kuarta a tulongko. Imbag la a mainayon tapno maoperaanen diay anakmo. Ay, nay, nagyamanak, Mare Sioni. Thank you a talaga. Pudno gayam diay pagsasao nga ibagbagada. Ti napudno a gayyem, dina kapanawan iti narigat a situasion. Ay, nagyamanak a talaga, Mare Sioni. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, ti napudno a gayyem, dina kapanawan iti narigat a situasion. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.